adek muda hutan. Yo guys, kita mau pindah spot. Langsung aja kita pasang pulungnya guys. Jangan lewat yang rumput-rumput banget lah ya. Kita lewatin saja sedikit-sedikit ya. Kita pikatnya dulu ya. Kita pasang dulu ya kalau kulitnya. Kita nemu sarang burung perenjak ya, cuman ini tuh belum ada anakannya ya, bisa disepil ya, tuh dia, cuman ini tuh belum ada anakannya ya, belum ada telurnya ya, mungkin ini baru dibikin ya. Ntar kita cari-cari lagi ya guys, mudah-mudahan ada yang ada anakannya gitu ya, bisa kita lolos ya kan. Yuklah kita ke atas, gimana? Oke kawan-kawan, kita poinan lagi nih. Perenjak lumut apa ini? J ya, J, cuman lancurnya itu belum ini belum kelihatan ya. Oke lah, karena waktunya udah sore, kita langsung aja balik. Teman, di sini kita bakalan mikat lagi, yaitu mikat burung perenjak lumut nih. Saya juga bawa pikatannya. Yuk. Guys ya, langsung aja kita. Kita mantapnya itu di sini guys. Banyak musiknya. Beneran perenjak lumut weh, ini jantan ya, jantan deh, ada kalungnya. Yuk coba lagi. Tadi ada satu lagi, cuman kayaknya ada kita lari tuh dia kabur ke sana. Mudah-mudahan dia dekat.
Udah guys, karena berhubung waktunya sudah maghrib ya, kita langsung aja balik ya. Guys, kita pulang. Dadah.